Esta es la red IMT, la red que une a América Latina. Ya llega Así Suena Paraguay, una producción de Noticias Vida Iguno. Aquí comienza el programa número 50 de Así Suena Paraguay, un programa nacional dedicado a la música joven paraguaya, a sus autores, intérpretes, y que gana también un sentido social de las noticias en la semana. Que nos ha dado sentido con información, educación, entretenimiento, cultura y, por supuesto, la comunicación entre los seres humanos. Esa comunicación que hace 50 programas usted nos viene brindando. Seguidamente, con todos ustedes, el señor Alejandro Más Villalba. ¿Cómo anda, tío Raichu? Señoras y señores, muy pero muy buenas tardes, buenas noches, buenos días, según donde estén. Les damos la bienvenida a Así Suena Paraguay, programa número 50. Aquí estamos del estudio mayor de Noticias Vida 1. 50 programas no se dicen fácil. 50 programas son un resultado de un esfuerzo de llevar a cabo lo mejor de la música, lo mejor de la información y el mejor ranking. Son 50 programas desde aquel 25 de marzo. Sí, señoras y señores, desde el 25 de marzo comenzaba esta historia de Así Suena Paraguay. Estamos cerca de celebrar un nuevo aniversario, el primer aniversario nada más y nada menos de este gran sentido de llevar a la música en el mejor momento. Y comenzamos con la opinión del día.